Malaithai kwrwi bai kwpalo swijak kwrwi hwnmani bo oroni ya. Mai chanai hwnwi mai khurwi twlangma phano yak kepleui ma chaya wngwi thango. Obo haino, obo je siklarokni bagwi malaithai kwrwi, nini khao je chongwi tongmani, nini uansukmani abo wngthai kwrwi hwnkha khe nwng jibono wngwi maya. O swinaisa se swi rohoro, nini thani obo manthai kwrwi nwng tei kubuni mannai hwnwi. Phiya o manthai mayani bagwi baksa dukho nangwi give up rio, life o success wngwi maya, ukolog unsrugwi thango. Phiya chwng give up khaiya karwi continue khlaiwi salsa le mannai hwnwi imangno naharwi chwng himkha hwnkha hwnkhe o jaga sogwi maya phano ordek ni bisi le chwng sogwi mano, chini imang 100% fulfilling ya phano kicha le. Obo haino same sikla rok hwnkhe ba nini hamjak laimani. Kwbangma youth rokno hamjakma o kwlwgwi nini kwbangma no kwmaui thango, nugui tongo. Obono o saka tongnaisa nono o nini hamjakmungno riya phano, bobo nwng bai je milinai jat borokno nai no rinai. Obono huk tongna nango. So, hamya ta chwngdi, obo just ang advice rimani. Chajakha hinkhe ba ano support khaidi. Norokni khachuksa, hambai.